mejuah-juah. Enggo banci sibenaken PA Mamre ta si gundari, PA Mamre si gundari iwakili arah Mamre Tesalonika. Bimbingen PA Mamre ta si gundari emkapken karakter Mamre ntah pe perbahanen si mehuli. Ogenna kari Galatia 6 ayat 9. Temana, ula erleja-leja erbahan si mehuli. Tujunna, gelah Mamre, sada, meteh maka erbahan si mehuli e me kesempaten. Dua, la erleja-leja erbahan si mehuli. Sebelum sisehken man tuan rumah, sibuka Kitab Ende-endenta nomor 281, siendeken kari ayat 1 ras 3. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kerajaan Surga, bujur isehken kami man bandu la erngadi-ngadi Tuhan, sebab tergejap keleng ras lias ate Tuhan tetap nemani kami. Seh i bas paksa enda Tuhan, ate kami ngorati katandu, i bas PA Mamre kami, i bas berngi enda. Reh Kam ku tengah kami Tuhan, gelah kerina kari si orati kami kerna katandu pe banci ipakeken kami i bas kegeluhen kami wari lepas wari. Pendeta kami pe kari Tuhan, si ngelayasi i bas PA enda pe, tetap Kam si mereken KesahNdu si Badia arah pendeta kami, gelah kerina kari katandu tangkas ban pendeta kami man kami, janah ipakeken kami i bas kegeluhen kami Bapa, bagi si ngena ate Tuhan saja. Kerina Mamre kami Tuhan, si sangana er-PA i rumah i bas berngi enda pe, enda pe endesken kami kerina man bandu, Kam ka kerina si mpersiapken Mamre kami, gelah banci tuhu-tuhu ras-ras kami ngorati katandu i bas PA enda. Enda me pertoton kami Tuhan, ibenaken kami PA kami, i bas Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Ya, bahan PA-nta i bas berngi enda ibuat i bas Galatia 6 ayat 9. Sada ayat ngenca si man oratenta, Galatia 6 ayat 9, temanta ula erleja-leja erbahan si mehuli. Galatia 6 ayat 9, "E maka ola min kita erleja-leja erbahan si mehuli. Sebab adi tetap tutus ateta ndalanken si e, seh me paksana iperani ulihna." Bagenda me ia sehna, temanta ula erleja-leja erbahan si mehuli, tujunna gelah Mamre meteh maka erbahan si mehuli e me kesempaten. Si peduaken, la erleja-leja erbahan si mehuli. Enda kuakap Temanta enda lanai bo asing man banta, khususna pe kita i bas kegeluhenta, la kita erleja-leja ndahiken dahinta. Lebih-lebih, la erleja-leja ndahiken si mehuli, enda tentuna bagi bas ogenta enda ndai, kai si isuan kita, e nge si turah nina. Jadi, adi siban si mehuli pe, e kang kari reh man banta. Maksudna, balikna kari si perbahanenta e, e kang reh man banta. Jadi, kuakap perlu si renungken bahwa karakter Mamrenta i bas kerina belang-belang GBKP enda, mari ras-ras kita erbahan si mehuli enda. Sebabna adi siban si mehuli e kang si perani nina, tentu kapndu sada keriahen man banta, erkai kin kita maka mekisat misalna erban si mehuli. Nah, sada sisi kapndu, adi erban si mehuli kita, kita pe kuakap lapang nge ukurta, meriah ukurta, la kita banci stres. Sebabna si mehuli siban man kalak. Sebabna adi si mehuli siban man kalak, kalak si deban pe tentu ka perbahanenta e ialo-alona ka alu mehuli. Jadi, la lit rasa iri, la lit rasa cian ate, la lit acece nina kin kalak Karo, adina siban si mehuli. Jadi kuakap perbahanen si mehuli enda bagi lagunta pe ndai, ula rahan-nahan erban si mehuli nina. Enda kuakap sada karakter Mamre min si tercermin i bas kita sekalak-sekalak erban si mehuli enda. Aku menarik kuakap i bas khotbah panditanta ari Minggu si lewat, bahwa erbuahlah nina ndai, sederhana ban panditanta, tapi mantap kuakap, jambu kelutuk erbuah labo man bana nina, enda kuakap jadi perenungen man banta kerina bage. Jadi, i bas kita erban si mehuli enda pe bage kang, siban pe si mehuli, labo man banta ulihna. Tapi man teman, tapi banta ka pagi bereken Tuhan ulihna i bas kita enggo menghadap Tuhan. Jadi, adi si mehuli sitanemken, tetap si mehuli si perani. Mari sigejapken ras-ras bahwa bagi jambu kelutuk ndai, erbuah ia man kalak kerina buahna, kalak nge ngenanamisa, labo ia, tapi tetap ia erbuah meramis. Jadi, enda pe kuakap kita pe bage ka. Adi siban tetap si mehuli, hasilna pe kari si mehuli ka bereken Tuhan man banta. E maka kita kerina Mamre, mari siban karakterta, karakter kalak si erban si mehuli, janah ula kita erleja-leja. Enda kuakap bias sitik. Bujur. Sibuka Kitab Ende-endenta nomor 296, Man Bandu Yesus Tuhanku, siendeken kari ayat 1 ras 3. Man Bandu Yesus Tuhanku, kuendesken geluhku, geluh si keleng-kelengen, lit si sampat-sampaten. Erbuah kata nisuan, bas kita anak Tuhan. Erbuah kata nisuan, bas kita anak Tuhan. Mediate ras mesaya, si muli ula sungsang, tetap siajar-ajaren, la sitogan-toganen. Erbuah kata nisuan, bas kita anak Tuhan. Erbuah kata nisuan, bas kita anak Tuhan. Gundari seh paksana kita nuriken penggejapen. Man kam, senina Mamre kami, ipersilaken kami alu mehamat. Ya, bujur man bandu moderator. Senina-senina Mamre si kelengi Tuhan, i jenda kami mewakili arah Mamre Tesalonika. Bujur ninta man Tuhan, sebab enggo ka iberena waktu ras kesempaten man banta i bas PA Mamrenta sekalenda. PA Mamrenta sekalenda, temana ula erleja-leja erbahan si mehuli. Kuakap adi erbahan si mehuli ningen enda, tentu enggo pasti, ya, payo siakap kerina. Engkai maka bage ningku? Sebab Dibata pe mehuli kal man banta. Sigejapken maka Dibata, ya, la pe bagi ukurna kal tempa kita, tetap ia mehuli. Berekenna contoh si mehuli man banta. Jadi, e kam si arapkenna si bahan i bas kegeluhenta man banta kerina senina-senina Mamre. Tapi i bas ndalanken si mehuli enda, ya, menurut aku nge gampang-gampang susah. Engkai maka bage ningku? Adi kadang-kadang dehndu si bahan si mehuli e, reh ka teman, la ka mehuli berekenna man banta, e ka silatihna. Adi mehuli nari ngelah buahna, hasilna, bage kari adi kusampati ia bagenda kari gelah bagenda ateta, la ka bage. Adi bage lah dehndu, la ka kita erleja-leja erbahan si mehuli. Tapi i jenda tetap kia iajukna kita. Bicara la pe mehuli ulihna, kita tetap erbahan mehuli man kalak, sebab Dibata pe bage. Elah, jadi persekutenta bage maksudku. Sebab nina Dibata pe, "Adi mehuli kam, maka, ya, kubereken pagi mehuli ka man bandu buahna," nina. E maka, man banta kerina senina-senina Mamre, ya, gia kita usur ban si mehuli, ntah hasilna mehuli, ntah langka gia balasenna, kuakap enda tetaplah kita erpengendes man Dibata, pindo gegeh man Tuhan, gelah kita ngasup. Engkai maka bage ningku, sabap adi erban mehuli enda kita, tentu dame bas pusuhta. Engkai maka bage ningku, la lit imbangta. Bicara kai gia ning kalak, mehuli nge siban, mehuli nge sura-suranta. Mehuli enggo perbahanenta man bana. Ku ja pe kita nyaman-nyaman, tenang kita. Siingatlah Dibata, maka mehuli kal nge Dibata man bangku ari maka ku mehuli kuban man senina-senina turangku enda ateta. Tentu adi bage kari ya, Dibata nge kari si erbalas man bangku, si mehuli ateta. Nang adi la bage, mberat kal nge labo kadang-kadang kita ngasup. Sep melala, ya, masalah-masalah, tudingen-tudingen, ntah kai kari deba cakap si man beginkenta. Bagi katangku ndai, si sampati si denda, si alang. Ih, si ape? Ah, sada apana? Banah kin nakan-nakan matana perban begah, perban begah maka sampatina ninta. Ning kalak ka bage man banta, begini begitu. Melala kari usur cakap. Si man beginkenta si la bagi ukurta. Tapi ula kita terpengaruh kerna si enda, menurut aku lah. Jadi adi lit memang niatta erban mehuli, banlah si mehuli. Kerban e sura-sura Dibata. Sebab Dibata enggo mereken contoh si mehuli man banta. Dan siidah maka, ya, bage kelengna ate Tuhan ninta, ya, enggo pe kita erdosa, berekenNa ka AnakNa si tonggal, reh ku doni enda Tuhan Yesus, enggo berekenNa contoh karakter si mehuli uga ia nggeleh doni enda. Elah si menengen. Nah, siidah maka bagem situhuna orat nggeluh bas doni enda, enggo Yesus nggeluh sebagai manusia ia. Lang banci nggak ndu tenang-tenang saja ia. Lo Dibata lo kurang kai pe, uga atendu bage ban nina. Tapi ban kelengna atena kita, gelah dame kita, mehulilah kam. Sebab mehuli e maba dame bas pusuh. Lang bagenda, bagi katangku ndai lah, la bagi ukurta, anak enda enggo kusampati, bage, bage, bagenda, macam lah. Aku kang, bage piga enggo bage kuban lah. Kusampati bage, bagenda kal pagi ia, mekuah kal ate apa bage ni. Ternyata la bagi ukur. Si sampati ia, si bereken kita nai pe dayakenna. Bage ka ia. Enda gelah kam bage, la bage, la ia bage. Jadi e erbanca kita bosan. Hanya pengendes kita man Tuhan, si lit pe bas aku e, enda kerina bekas pemasu-masu Dibata, pemere Dibata. Bage sajalah. Jadi adi enggo kusalurken man si deban, ya, enggo me mbera-mbera mehuli akap Dibata, bage tuluslah kita nggeluh. Sebab arah ketulusen kita nggeluh, dame man banta. Leben sirasaken dame adi nampati kita man kalak. Adi apa? Labo man pikirenken kari ku ja bage begitu, uga pe bahanina, terserah ialah, ialah kari erurusen ras Dibata. Si penting kal kuakap, bahanlah si mehuli, gelah dame i bas pusuhta. Kuakap, enda ka ngenca bas kami nari, kurang lebihna kari, banci ka kari itambahi tah ijelasken panditanta. Bujur ras mejuah-juah. Sebelum sisehken man panditanta nehken bimbingen man banta kerina, sibuka ka Kitab Ende-endenta nomor 254, Isuruh Dibata, siendeken kari ayat 1 ras 3. Isuruh Dibata si keleng-kelengen, si sampat-sampaten asa kengasupen, ue me kap tuhu si man bahanenta, radu ras kerina kita ngatakenca. Palas nampati, en ate mengkua, puji Tuhan Yesus, enggo kap nampati, meriah ukurta adi teman kula, masap kebiaren, cendat ate jadi, isuruh Dibata si keleng-kelengen, si sampat-sampaten asa kengasupen, ue me kap tuhu si man bahanenta, radu ras kerina kita ngatakenca. Pas nampati teman, la ngarapken balas, pusuh peratenta aruslah meciho. Tuhan ersi mulih, iberena lampas, sanga tetap mere, asang kita ngalo. Isuruh Dibata si keleng-kelengen, si sampat-sampaten asa kengasupen, ue me kap tuhu si man bahanenta, radu ras kerina kita ngatakenca. Ya, jadi mejuah-juah man banta kerina Mamre si nikelengi kami. Syalom. Ya, secara khusus kam kerina Mamre si rumah. Salam mejuah-juah. Syalom. Ya, jadi puji Tuhan, wari enda tetap denga dalam rangka karakter Mamre, temanta ngerana man banta, ula erleja-leja erbahan si mehuli. Enda jadi tema man banta i bas wari si sendah enda. Mamre si nikelengi Tuhan, kitab Galatia enda, i bas teks pasal 6, enda lit piga-piga hal si iangkatken secara umum kal, lit i jenda hal kai pe gelarna, sebab akibat atau pro dan kontra, enda. Jadi, ikataken i bas Galatia 6 enda, si pemena berkaitan dengan perbahanen si mehuli ras si jahat. Perbahanen rikutken Kesah Si Badia ras rikutken kedagingen. E diperhadapken i bas wari si sendah, secara khusus i bas kitab Galatia. Memang dampar kehidupan manusia, si dua hal enda silih berganti. I bas kehidupenta, tentuna lit nge si mehuli. Tapi labo ka kurang si la ka mehuli bage. Jadi dalam rangka menyikapi sikap hidup enda me, iperhadapken nandangi kita Mamre GBKP memiliki karakter yang baik. Iya, jadi ntah sa lit kalak mehuli ntah sa la lit kalak si mehuli pe, iarapken kal kita selaku Mamre banci erbahan si mehuli. Hati-hati, kita mehuli labo erkite-kiteken lit kejahaten teman. Ula erkiteken lit kejahaten teman, erbahanca kita mehuli, erkiteken kita dibandingkan dengan orang yang lain. Jadi, ipersingeti man banta i bas wari si sendah enda, maka lit ntah la lit kalak mehuli, karakter Mamre mehuli, bage me ikataken man banta bas wari enda. Adina bas doni enda, tentuna si la mehuli e pe lanai bo kurang beliganna. Nah, jadi keadanta genduari enda pe, masa-masa pandemi virus corona pe, lit kang kalak memanfaatkan hal-hal penderitaan orang untuk mencapai keuntungenna, situhuna e ma la mehuli. Tapi atenta, Mamre si nikelengi Tuhan, lit ras la lit kesempaten erbahan si jahat, kita la jahat, bage ia. Jadi, erkite-kiteken memang benar kita memiliki karakter si mehuli. Jadi, ula erleja-leja erbahan si mehuli pe enda jadi pedah Paulus man kalak Galatia. Memang orang-orang Galatia dikelilingi dengan, bagi si kuataken ndai, jahat dan benar, baik dan salah, rikutken Kesah Si Badia ras rikutken sura-sura daging. Tapi isingetken kal i jenda salah sada bentuk si mehuli si ikataken man banta i bas wari si sendah e me ketika Mamre ngasup ncidahken karakter bali ras karakter Kristus. Jadi, alu bage, i bas temanta enda lit telu ateku dasar ya. Palasta erbahan si mehuli, palasta gelahna ula kita erleja-leja erbahan si mehuli lit telu. Si pemena, e me, e kin hakikatta nggeluh sebagai manusia, sebagai anak-anak Tuhan. Hakikat anak-anak Tuhan e me erbahan si mehuli. Si peduaken, e me meneladani Yesus, meneladani Kristus. Enggo isingetken pe Bapak bage pe ndai Mama i bas nuriken penggejapen. Jadi, kai kin si idah kita arah Kristus Yesus selama Dia hidup sebagai manusia di dunia ini, karakterna enda tetap tangkas, memang benar, memang mehuli, i bas menyatakan misi Dibata i tengah-tengah doni enda. Ertina, la sitik pe urak kadar kealahan Yesus walaupun Dia berada di tengah-tengah dunia beserta manusia-manusia si dalam tanda kutip si labo turi-turin. Maka, ningku meneladani Kristus itu yang kedua. Si peteluken, ateku ngatakenca, mehuli imulai i bas pikirenta nari. Jadi pikirenta enda pe harus mulai je. Adina ateta mehuli, mindset kita itu harus baik. Mindset enda mulai dari pikiran. Ula kari bas pikirenta pe enggo erjengil. Mehuli enda kadang-kadang lako man teman saja ngenca banta lang. Bas pikiren enda situhuna belum benar. Jadi mulai dari pikirenta nari, mindsetta nari, makana icidahken arah perilaku nggeluh. Oh, jadi, lit dua kata si ijelasken Paulus man Galatia, perpulungen Galatia, kata i jenda ula erleja-leja. Ertina ngatakenca erbahan si mehuli tidak tanpa batas. Ula erleja-leja, ertina tanpa batas. Alu bage, sikap mehuli e, enda kuakap enggo menjadi kata sifat ya, kata sifat. Bage kin karakterta sampai kita meninggalkan dunia enda, lalap kita erbahan mehuli. Bage me ikataken i jenda. Erkiteken bage kin biakta, anak ningku ndai hakikatta, tanpa batas. ras kata si peduaken si perlu sitengeti i jenda si perlu sikataken man dirita, tetap tutus. Tetap tutus. Ertina konsisten. Konsisten kita i bas melakukan yang baik, i bas melakukan si mehuli enda. Ras si terakhir, isingetken Paulus man kalak Galatia, enda adina bahasa teologisna nubuaten. Bahasa teologisna nubuaten nina, seh me paksana siperani ulihna. Enda me ikataken nubuaten. Adina kita erbahan si mehuli, seh paksana siperani ulihna. Enda itekanken situhuna nandangi si mehuli. Adina i bas teks sebelumna, tentuna bicara kam nuan i bas kedagingen pe peranindu kang pagi ulihna bage nge, bage kin. Bicara kam nuan i bas Kesah Si Badia pe peranindu kang pagi ulihna. Tapi i bas khusus kal i bas ayat 9 enda, ifokusken Paulus ngatakenca, ketika kam erbahan si mehuli, tentuna iperanindu pagi ulihna, ulih yang positif. Bage me isingetken Paulus. Jadi, Mamre si nikelengi Tuhan, mari simanfaatken kesempaten si lit denga genduari man banta, lako banci mengevaluasi diri, apakah kita sudah mampu ncidahken satu karakter, sada biak Mamre mehuli. Mulai dari pikiran, bage pe i bas perilaku, ras si evaluasi, maka terjeng i ja kita enggo ngasup erbahan mehuli enda. Aku suruh kusingetken, rumahta e jadi ingan latihenta si sangat-sangat efektif. Uga kita mehuli dengan orang yang terdekat dengan kita, ndeharanta lebe. E maka anak-anakta, e maka lingkungenta. Nah, jadi enda inganta berlatih i bas ncidahken sikap si mehuli, si jadi temanta i bas berngi enda. Terjeng jenda si banci turiken kami, bujur man banta kerina. Gundari seh kita paksana nehken persembahenta, sope kita nehken persembahen, siendeken Kitab Ende-endenta nomor 471, siendeken kari ayat sada saja. Mari ras kita ertoto i bas pertoton syafaatta, ertoto kita. Ngataken bujur kami man Tuhan si Mada Kuasa, wari enda ibekali Kam kami lako banci nandai diri kami jadi anak-anak Tuhan, seh maka dikune melala kal pe hal-hal si la mehuli i tengah-tengah kegeluhen enda, tetap ngasup kami ncidahken diri kami sebagai anak-anak Tuhan. Sada biak si ipelajari kami bas wari enda, e me biak si mehuli. Iajarindu kami gelahna la erleja-leja dingen tetap tutus i bas ngelakoken erbage-bage si mehuli i bas kegeluhen kami si tetep wari. La gegeh kami, Bapa, la ngasup kami, tapi pindo kami tetap i bas penemani Kesah Si Badia, seh tuhu ngasup kami meneladani Yesus, uga kin Ia ncidahken erbage-bage si mehuli, aminna maun pe Ia pernah itolak, aminna maun pe Ia ndatken kiniseran, tapi biak si mehuli e tetap leket ras Ia. Bage me pengarapen kami pe Mamre GBKP ngasup ncidahken karakter si mehuli. Bujur Bapa, Mamre sektor Tesalonika si enggo ipakeken Kam memfasilitasi kami i bas PA Mamre bas Runggun Jambi i bas wari enda pe. Kam tetap si masu-masu kerina anak-anakNdu Mamre i bas sektor Tesalonika enda. I bas ia mentasi wari-wari kegeluhenna terpuji Kam, ermulia Kam, bage pe kerina Mamre GBKP enda. Secara khusus pe i bas kepengurusen si lit i tengah-tengah runggun, bage pe bas tep-tep sektor. Enda pe Kam si membekali, segelahna ngasup mengkoordinir kerina kegiatan-kegiatan Mamre pe. O Tuhan Dibata, i bas kepulungen kami, bas paksa enda enggo isikap endesken kami persembahen pengataken bujur kami. Aloken Kam, ajarindu gerejaNdu makeken persembahen enda jadi kebayaken i bas pelayanen rumah Tuhan pe. Tuhan, totoken kami anak-anakNdu perpulungenNdu, kekelengen kami, Bulang Tias si enggo mulih i rumah sakit nari, sangana perawaten, sangana pemulihen kesehatan i rumah, kekelengen kami Bapak Farel Sinulingga, Bapak Oke Ginting, Bapak Geral Tarigan, Bapak Melinka Sembiring, kekelengen kami Diaken Nande Suraninta Sitepu, bage pe Nande Viola Sitepu, endesken kami man Tuhan, segelahna i bas proses pemulihen kesehatenna, kerina banci sehat mejuah-juah kekelengen kami enda pe. Bujur Bapa, kegiatan-kegiatan gerejaNdu banci ilakoken kami, terpuji Tuhan, ermulia Kam arah kerina kegiatan-kegiatan gereja kami pe. Itotoken kami pe masa-masa pandemi virus corona enda, sampati Kam kami segelahna banci ngelakoken sikap si mehuli, memilih hal-hal si mehuli si ilakoken kami, terlebih i bas njagai kesehatan kami pe masing-masing. Enda me dagena pengarapen kami, Tuhan, alemindu kami bas dosa kami, maka metunggung tetap kami gelari anak-anakNdu pe. Dengkehken pertoton kami si kurang serta enda, Tuhan, reh kami i bas gelar Jesus Kristus si enggo ngajari kami ertoto i bas pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda, alemi min salah kami, bagi alemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam bas percuban, tapi olangilah kami bas idus si jahat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian sedekah-dekahna. Amin. Mamreta enggo dung, dia pesan kami arah Mamre Tesalonika, tetaplah kita taat menjalankan protokol kesehatan si enggo itentuken pemerintahta. Jenda pesan kami pe, ula erleja-leja kita erbahan si mehuli man jelma si nterem. Bujur. Ue mekap tuhu si man bahanenta, radu ras kerina kita ndahikenca. Palas tanam padi, en ate mengkua, puji Tuhan Yesus, enggo kap.